เศรษฐกิจและทิศทางหุ้นใหญ่ในดัชนี VN 30ของเวียดนามนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยดีมก็ได้รับเกียรตินะคะจากกูรูบินตรงมาจากเวียดนามเลยนะคะก็คือมิสเตอร์เลอธานนะคะเขาเป็น Offshore Fundraising Director นะคะก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ So good morning Mr. Tan. Hello. Anyway, thank you so much for being here. Initially, we would like to ask you to briefly introduce yourself and your company to all of us. All right. Very good morning to everyone. Thank you very much for spending your Saturday morning here with us. I'm very grateful for that, and I hope you'll find the session today useful. So my name is Tang. I'm in offshore fundraising with Viet Fund Management. And if you were here just about 13 months ago, I was also sitting here talking about the Vietnam markets. And I think today I hopefully will give you even more information. So just very quick introduction about our company. So VFM was founded in 2003. That was 16 years ago. And VFM is actually the first domestic fund operator in Vietnam. We are a subsidiary of Dragon Capital, which is the oldest fund management company that invests in Vietnam in the world. At the moment, VFM have about 350 million US dollars of assets under management. And if you count public equity fund, then we have more than 35% of the market share in Vietnam. We have one of the biggest teams with 40 staff members. And we are very well known for our mutual funds, but very popular in the region and globally for the VN30 ETF. Beside me, then there are some notable key people here. And of course, I'm not sure if you have seen Mr. Dominic Scriven. So he's the co-founder of Dragon Capital. Easily one of the most well-recognized Western men in Vietnam, speaks Vietnamese fluently. Mr. Trần Thanh Tân is our CEO, so he's been with Dragon for 25 years, and he's been with us in VFM for 16 years, very dedicated to the job. And Ms. Lương Thị Mỹ Hạnh is our CIO. She's been with the company since the beginning, a very well-respected figure in the investment sector in Vietnam. ค่ะก็คร่าวๆนะคะเวียดฟันแมเนจเมนต์นะคะหรือว่าชื่อย่อคือ VFM นะคะถือเป็นหนึ่งในบลจ.ที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนามนะคะเขาก็ก่อตั้งมานานมากแล้วนะคะถึงประมาณ16ปีนะคะโดยจุดเด่นหนึ่งของเวียดฟันแมเนจเมนต์เนี่ยก็คือเขาจะเน้นการออก Product ที่เป็น ETF นะคะซึ่งเขาก็มี ETF ตัวหนึ่งที่ถือว่าดังมากเลยแล้วก็มีสภาพคล่องสูงมากนะคะแล้วก็เป็น ETF ตัวเดียวนะคะที่ Active ในตลาดเวียดนามนะคะก็คือ ETF ตัว E1 VFVN 30นะคะก็เดี๋ยวถัดมาเราจะมาคุยเรื่องเวียดนาม macroeconomic view กันละกันนะคะ Okay, we're moving on to the macro part. Sure. So please feel free to stop me when I speak too fast or when I get too excited. Okay, so a very quick brief on Vietnam's macroeconomy for 2019. So I'm not sure if you know, but for the whole year 2019, our GDP was recorded at 7.02%. This is way beyond the government's expectations of 6.8% for the whole year. And even for quarter four, the Vietnam's GDP went up 6.97%. So this was mainly thanks to the manufacturing sector, which grew 8.9%. Although if you look into the growth of the agricultural in here, you can't really, yes, about here. It's a bit tough to show. But anyway, we have a slower growth in agriculture because of the African swine fever. I'm not sure if it has affected Thailand as badly as it did in Vietnam. But our growth in agriculture was a bit lower. But this was like far more compensated by growth in our manufacturing sector. And towards the end of the year, then we have a very successful year in terms of GDP growth. And if you look into the industrial production, then we also have very strong growth. So overall, in that index of industrial production, then we grew by about 9.4%. And if you look into manufacturing, we grew by 10.1%. Although this growth rate has been slowing down this year, and if you look into the purchasing managers index on the right-hand side, you see that we finished the year at 50.8 points. So this still shows that we are in the expansionary mode for manufacturing. But if you look into the number for October this year, last year, then we actually were recorded at 50. So this basically ended a 46-month continuous expansioning
of manufacturing in Vietnam. Although we did bounce back in November and December, this shows that Vietnam are still susceptible to the impact of the slowing down of the global economy. But it's worth noting that on average, our PMI average was 51.5, which is way above the ASEAN's average of 49.5 points. And another point I want to highlight is our retail sales. So retail sales was really high in 2019, so we expanded 11.8% year on year and recorded more than $200 billion in retail sales. And this is the highest figures in 4 years. So in VFM, we strongly believe in the consumption story of Vietnam. We have a big population and we have the middle income group people growing, so people have more disposable income. And as they have more money, then they will spend more. Even for our active portfolio, then we are heavily invested in retail companies like Mobile World, like P&J. And those investments have provided us with very good returns for the last year. ค่ะก็มาดูในด้านมุมมองของเศรษฐกิจโดยรวมนะคะเศรษฐกิจมหาภาพหากทุกท่านเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าเศรษฐกิจเวียดนามยังเติบโตดีอยู่หรือเปล่านะคะตัวเลข GDP นะคะไตรมาสล่าสุดนะคะใน Q4 เนี่ยโตอยู่ที่ 6.97% นะคะหากเรามองทั้งปีนะคะทั้งปี 2019 นะคะโตอยู่ที่ 7.02% นะคะซึ่งก็สูงกว่านะคะที่รัฐบาลเขาคาดไว้ว่าจะโตอยู่ที่ประมาณ 6.8%ซึ่งหนึ่งในปัจจัยหลักนะคะที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะก็คือภาคอุตสาหกรรมการผลิตที่เติบโตได้ดีมากนะคะเติบโตอยู่ที่ประมาณ 9.8 ขอโทษทีค่ะ 8.9% นะคะหากเราลองมาดูนะคะเป็นดัชนีของภาคอุตสาหกรรมนะคะก็ยังปรับตัวได้ดีอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วลองมาดูดัชนี PMI นะคะตัวเลข PMI นะคะล่าสุดของเวียดนามเนี่ยอยู่ที่ 50.8% นะคะถามว่ามีการชะลอตัวลงจากเดือนก่อนไหมหรือว่าปีก่อนเนี่ยก็ถือว่าเติบโตได้ช้าลงนะคะแต่ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ขยายตัวอยู่นะคะเพราะเวลาเราดูตัวเลข PMI เนี่ยถ้าสูงกว่า50เนี่ยก็คือยังถือว่าภาคการผลิตยังขยายตัวได้ดีอยู่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหากเราลองมาดู PMI เฉลี่ยของเวียดนามนะคะเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 51.5 นะคะซึ่งก็ยังถือว่าสูงกว่าภูมิภาคอื่นๆนะคะและอีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่สนับสนุนให้เศรษฐกิจในประเทศเนี่ยเติบโตได้ดีนะคะก็คือตัวเลข retail sale นะคะหรือว่ายอดค้าปลีกนั่นเองตัวเลขยอดค้าปลีกของปี 2019 นะคะขยายตัวอยู่ที่ 11.8% นะคะเมื่อเทียบกันกับปีก่อนนะคะซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยถือว่าสูงสุดในรอบ 4 ปีเลยทีเดียวนะคะปัจจัยที่สนับสนุน growth rate ของค้าปลีกตัวนี้นะคะก็คือประชากรมีรายได้มากขึ้นนะคะแล้วก็มีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นหากเราลองไปดูนะคะถ้าเวลาประชากรเนี่ยมีรายได้สูงขึ้นเขาก็จะไปซื้อสินค้ามากขึ้นนะคะในมุมมองของทั้งสินค้าที่บริโภคจำเป็นแล้วก็รวมถึงสินค้าที่เป็นบริโภคฟุ่มเฟือยด้วยค่ะ Yeah, and moving on, and one of the highlights was our trade surpluses in 2019. So in 2019, we had very good growth in both exports and imports, and in fact, the trade surplus recorded at $9.9 billion was the highest level ever. And this is mainly thanks to our increasing of exports in especially mobile phones and spare parts, thanks to Samsung with their relocating of their manufacturing factories into Vietnam. And if you look into the breakdown of the exports by markets, and the US is actually our biggest trading partner. So the exports to the US actually accounts for 23% of our overall exports volume. And I'll talk a bit more about the relationship between Vietnam and the US and our export to the US later on in the presentation. The consumer price index was a headache for Vietnam in 2019. So for the first 10 months of the year, then we had a very good control of CPI. But then because of the African swine fever towards the end of the year, then pork prices kind of shot up. So I actually went to the pork farms in Vietnam in the countryside. So the farm that I visit, they are supposed to have like 3,000 pigs at any given time. But when I visited them, then it was all empty.
So all the pigs were terminated by the government, all those because of the African swine fever. Although they did compensate the farmers with some money to make up for the investments, but they are suffering a lot. And I went around to a lot of pig farms in the countryside of Vietnam, and most are empty. So this actually made pork prices shot up to almost as expensive as beef in Vietnam. If you don't know, then beef's price in Vietnam is almost twice as expensive as pork. So this kind of made our CPI for 2019 went up to 5.2%, which is really high. And this is like caused by an unforeseen circumstance, and the expectation of the government for CPI for the year was only 4%. Although for all the other numbers, and I think the state are having like a good control of them, I'd expect this rising of pork prices to be a problem for the next month or two in 2020, and also because of the Lunar New Year coming in. But from my talking to the pig farmers, then they said it usually will take about 5 to 6 months for the new batch of pigs to be old enough to be put on the markets. So hopefully towards the mid of 2020, then we'll get these pork prices to stabilize again, and we hope that we could get our CPI to about 4% or below in 2020. In terms of FDI, then we had a really good year. So dispersed FDI, we have more than $20 billion coming into the country in 2020, and this again was the highest level for the country in years. And this is partly thanks to the trade war between the US and China, and a lot of factories that are relocating from China to Vietnam. And the last chart here is something I want to talk a bit more about. That is the USD and VND exchange rate. So if you can see the Vietnam dong versus the US dollar is the red line here. So it has been staying quite stable for the whole of 2019. And for some countries like Thailand, your currency appreciated a lot against the US dollars. But the Vietnam, we have adopted a central rate system, so our rates are fairly stable to the US dollars, and I think our central bank are taking advantage of the weaker US dollars to buy more US dollars for our national reserves, and this will be a very good tool for us to balance the exchange rate between Vietnam and the US dollars when the US dollar gains in price, gains in value again, especially now that they have achieved a trade deal with China, and the US is doing quite well. ค่ะหากเรามาดูในด้านของส่งออกนะคะเวียดนามเนี่ยถือว่าภาคส่งออกยังเติบโตได้ดีนะคะหากเราแบ่งตามผลิตภัณฑ์นะคะ Product หลักๆที่เขาส่งออกเนี่ยก็คือเป็นพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะยกตัวอย่างเช่นมือถือนะคะโดยแบรนด์หลักๆแล้วนะคะที่เวียดนามส่งออกมือถือเนี่ยก็คือจะเป็น Samsung นะคะอย่างเช่นสมาร์ทโฟนของ Samsung เนี่ยก็คือผลิตจากเวียดนามนะคะแล้วก็ส่งออกไปยังประเทศอื่นๆทั่วโลกนะคะอีกหนึ่งสินค้านะคะที่ก็ส่งออกเยอะเช่นกันเนี่ยก็คือพวกเครื่องทอนะคะหรือว่าพวกเท็กซ์ไทล์นะคะหากเราลองไปดูแบรนด์เสื้อผ้าดังๆระดับโลกนะคะยกตัวอย่างเช่น Uniqlo หรือว่า H&M หรือ Zara เนี่ยค่ะหากเราลองไปดูที่ป้ายด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น Made in เวียดนามเยอะนะคะแล้วก็ส่งออกด้วยนะคะรวมถึงแบรนด์กีฬานะคะอย่างเช่นพวกรองเท้ากีฬา Nike Adidas หรือว่า Puma นะคะอันนี้เองเนี่ยคือบริษัทเขาก็มาตั้งฐานการผลิตในเวียดนามนะคะแล้วก็ส่งออกไปประเทศอื่นๆอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ว่าเหล่าบริษัทต่างชาติเนี่ยเขาก็มาตั้งฐานการผลิตที่เวียดนามนะคะก็เนื่องมาจากค่าแรงที่ค่อนข้างถูกนะคะเนื่องจากถูกกว่าไทยนะคะถูกกว่าจีนแล้วก็ถูกกว่าอินเดียด้วยนะคะแล้วก็ทางชาร์ตด้านขวานะคะหากเราลองมาดูว่าเวียดนามเนี่ยส่งออกไปที่ประเทศไหนมากที่สุดนะคะในปี 2019 นะคะจะเห็นว่าเขาเนี่ยส่งออกไปที่สหรัฐอเมริกามากที่สุดนะคะเพราะว่าด้วยสงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกาก่อนหน้านี้นะคะก็คือทำให้หลายๆบริษัทต่างชาติเนี่ยก็คือย้ายฐานการผลิตนะคะจากจีนมาตั้งโรงงานการผลิตที่เวียดนามนะคะแล้วก็ดันส่งออกไปที่ US จนทำให้สัดส่วนที่เวียดนามเนี่ยส่งออกไปที่ US เนี่ยปรับตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่เมื่อกี้มิสเตอร์ธานเล่าที่ว่าก็น่าสนใจนะคะหากเราลองไปดู consumer price index หรือว่า CPI นะคะเป็น
เกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อนะคะคือตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าข้าวของในเวียดนามเนี่ยคือว่ามีราคาที่ค่อนข้างแพงขึ้นนะคะเพราะในช่วงปีที่ผ่านมานะคะปี 2019 เนี่ยเวียดนามเนี่ยเขาคือมีโรคที่ชื่อว่า African Swine Flu นะคะซึ่งทำให้ราคาหมูเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะและยิ่งในเวียดนามเนี่ยเราก็เลยจะเห็นว่าราคาเนื้อสัตว์เนี่ยปรับตัวมากขึ้นถึงประมาณ 4-5% นะคะแต่เขาก็มองว่าอันนี้เนี่ยคือถือเป็นช็อคแค่เป็นช็อตเทอมนะคะในปี 2020 ก็มองว่าถ้าประเด็น African Swine Flu เนี่ยเริ่มคลี่คลายนะคะพวกราคาสินค้าหรือว่าราคาอาหารเนี่ยก็สามารถ stabilize ได้อีกครั้งนะคะมาอยู่ในเลเวลปกตินะคะมาดูที่ตัวเลข FDI กันบ้างนะคะหรือว่าตัว Foreign Direct Investment ก็คือเราจะวัดแหละว่ามีเงินทุนจากต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนตรงที่เวียดนามเยอะขนาดไหนนะคะในปี 2019 นะคะตัว FDI เนี่ยก็ยังเติบโตได้ดีต่อเนื่องนะคะเซตเรคคอร์ดไฮได้เลยในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะคะก็ยังเหมือนเดิมเลยค่ะได้รับอานิสงส์จากสงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกานะคะทำให้ต่างชาติเนี่ยก็คือขนเงินมาลงทุนในเวียดนามมาสร้างโรงงานเปลี่ยนฐานการผลิตมากขึ้นนะคะแล้วก็หากเราลองมาดูในมุมมองของค่าเงินนะคะเวียดนามเนี่ยค่าเงินของเขาก็คือเวียดนามดองใช่ไหมคะหากเราเอาค่าเงินเวียดนามดองเนี่ยเทียบกับ US ดอลลาร์เนี่ยค่ะถือว่าค่อนข้างมีเสถียรภาพมากนะคะแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่าเงินบาทเนี่ยถือว่าแข็งค่อนข้างมากนะคะแล้วก็หากเทียบกับค่าเงินอื่นๆในภูมิภาคเนี่ยก็คือถือว่ามีความผันผวนแต่ถ้าเราเอาค่าเงินเวียดนามดองเนี่ยไปเทียบกับ US ดอลลาร์เนี่ยก็คือถือว่าค่อนข้าง stable เลยทีเดียวนะคะ so this topic has been one of the most headline for this past year yes so what do you think trade war would impact Vietnam in this past months Yeah, sure. So I think we must have heard a lot about the trade war, but we did quite some research on this, and we hope that today we can provide you with some information on the trade war. So it all started back in July 2018. So this is when the US kind of imposed a 20% duty on 34 billion US dollars worth of Chinese goods in America. And then China immediately retaliated with the similar actions, and this going back and forth between the US and China was happening in the month after that. And I think we all remember how this trade war kind of reached a very high point when the US actually banned American companies from selling Huawei products. So Huawei is one of the biggest tech and technology company in China. And I think we all can remember the arresting of one of the top Huawei corporate leader in Canada with the intervention of the US. So that was kind of the peak of the US and the China trade war. And then from then we kind of see both sides trying to sit down to negotiate on trade deals. And we're starting to see both sides trying to reach some agreement. And just 3 days ago, then they actually signed the first phase of the trade deal in the US. And this is actually a good sign. However, it still will have negative impacts on both the US and China. So up here is a study by Goldman Sachs. So it shows the trade wars impacts on GDP growth of both the US and China from 2018 to 2021. So if you look into the blue line over there, that's the impacts that the trade war will have on several items of the GDP. And it will take both the US and China until the end of 2020 to fully recover from the impacts of the trade war and all those trade tensions we have between the two countries. However, for Vietnam, it is a short-term positive impact for us because of the trade tensions with China. Then a lot of Chinese companies, they might want to move their factory to some other countries. In fact, Vietnam was one of the best locations for Chinese companies to move to because we have much lower labor costs. I actually did a research on labor costs between China and Vietnam, Indonesia, and other countries, and it turns out that Vietnam have the lowest labor cost, and also we have a young countries. So we have a lot of workers available. So I'm not sure if you operate any factories in Thailand and if you want to relocate to Vietnam. But usually, if you want to, you can just go to the countryside, get a plot of land, and immediately you have a lot of people coming in to start working for you. And so labor force is never a problem with us. And I, in fact, was in China in March 2019. I was in Hangzhou and Suzhou.
So I was like talking to a few hundreds of Chinese factories. So they were really trying to relocate their factories because of the rising labor cost. So the trade war is just like a triggering point that will make the relocation process a bit faster for them. So I believe this is like a very good catalyst for factories in China. You know, they should really think about moving to Vietnam or any other places to avoid the high costs. And also thanks to the trade war, then we'll see that Vietnam continue to have like more trade surpluses because of the downsizing of the Chinese good exports to the US. And that has shown very clearly in the exports growth of Vietnam in 2019. And this is just to show you how China has climbed up as the 5th largest FDI investor in Vietnam in 2019. So China FDI in Vietnam last year jumped 65%, and altogether they have disbursed about 3.1 billion US dollars in the country. And I've been talking to a lot of experts, a lot of market entry consultants. So those guys basically whose jobs they'll be bringing in companies from overseas, trying to set them up in Vietnam. And there has been a lot of interest, especially from Chinese factories. And as you can see over here, then 2 of the top 10 FDI projects in 2019 in Vietnam was actually from Chinese company, and some of them are like the tire company that invested about almost 300 million US dollars in Vietnam. เทรดวอร์นะคะเดี๋ยวอันนี้สรุปคร่าวๆแล้วกันนะคะแล้วก็เห็นว่าประเด็นด้านสงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยก็อยู่มานานมากเลยนะคะตั้งแต่ช่วงกลางปี 2018 นะคะแต่ว่าล่าสุดนะคะหากเราลองตามไปดูข่าวเมื่อ2 วันที่ผ่านมาทางจีนกับสหรัฐเขาก็sign deal กันแล้วนะคะในส่วนข้อตกลงทางการค้าเฟสแรกนะคะก็ถือว่าเป็นมุมมองที่บวกมากขึ้นนะคะหากเราลองมาดูว่าเทรดวอร์เนี่ยค่ะก็คือส่ง impact ที่ไม่ค่อยดีนักเกี่ยวกับไปถึงเศรษฐกิจของทั้งอเมริกาแล้วก็จีนนะคะหากเรามาดูเป็นตัวเลขเศรษฐกิจรายไตรมาสนะคะมันก็คือโดนผลกระทบแหละก็คือจะมีการปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะคะซึ่ง Impact ตรงนี้ค่ะเราก็จะเห็นตั้งแต่ปีประมาณ 2018 นะคะแต่เรามาว่า Impact ของ Trade War ถ้าเป็นด้านลบอะค่ะเดี๋ยวสักประมาณหลังจากปี 2020 เนี่ยก็คือจะเริ่มคลี่คลายไปได้มากขึ้นนะคะแต่ตัวประเทศที่ได้รับผลประโยชน์จาก Trade War นะคะก็คือทางเวียดนามเองนะคะจะมีหลักๆแล้วนะคะจะมี2ประเด็นนะคะที่เวียดนามเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์นะคะประเด็นแรกเลยก็คือการเพิ่มขึ้นของ FDI นะคะหรือว่า Foreign Direct Investment เราเนี่ยเห็นว่าบริษัทต่างชาตินะคะหลายๆบริษัทก็คือจะย้ายฐานการผลิตเข้ามาจากจีนนะคะมายังเวียดนามมากขึ้นเนื่องจากว่าส่วนในด้านค่าแรงเนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างถูกนะคะนอกจากค่าแรงที่ถูกแล้วนะคะการศึกษาของแรงงานเวียดนามเนี่ยก็คือถือว่ามีการศึกษาที่ดีขึ้นนะคะหากเราลองไปดูว่าบางทีเราไม่ได้นับว่าเป็นคนที่ทำงานในโรงงานนะคะแต่เป็นพวกที่อยู่ทำงานในออฟฟิศนะคะหรือว่าหลายอุตสาหกรรมนะคะเขามีการศึกษาที่ดีนะคะและภาษาเขาเนี่ยก็ดีมากด้วยนะคะคนเวียดนามส่วนใหญ่เนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้ดีมากนะคะซึ่งก็จะทำให้สื่อสารกับต่างชาติได้ดียิ่งขึ้นนะคะก็เอื้อต่อธุรกิจเขาอีกนะคะแล้วก็ทางรัฐบาลของเวียดนามเองนะคะเขาก็ให้การสนับสนุนนะคะในด้านการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีนะคะเพราะว่าคือเขามองว่าเขาไม่อยากให้ค่าแรงการผลิตเนี่ยถูกอย่างเดียวเพราะว่าไม่งั้นก็คือจะมีแต่ว่าเป็นการผลิตพวกสินค้าหรือว่าเครื่องทออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมคะคือเขาอยากที่จะไปกระตุ้นธุรกิจ IT มากขึ้นคืออยากดึงบริษัทเทคโนโลยีให้มาประกอบธุรกิจในเวียดนามเพิ่มมากขึ้นนะคะประเด็นที่2นะคะก็คือเป็นการตัว trade surplus ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะพอมีเงินลงทุนเข้ามาแล้วนะคะมีการผลิตในเวียดนามที่มากขึ้นเวียดนามเนี่ยก็ส่งออกมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะและยิ่งในช่วงปีที่ผ่านมานะคะในปี 2019 เราจะเห็นว่าเวียดนามเนี่ยเขาได้ไปลงนามนะคะ Free Trade Agreement หรือว่าเป็นสนธิสัญญาทางการค้ากับหลายๆประเทศเลยนะคะโดยเฉพาะประเทศทางฝั่งยุโรปนะคะแล้วก็หากเราลองมาดูเป็นเงินลงทุนต่างชาตินะคะที่ไหลเข้าเวียดนามนะคะประเทศที่มีเงินลงทุนมากที่สุดเนี่ยก็คือเป็นทางเกาหลีใต้นะคะทำสัดส่วนมากที่สุดเลยที่ประมาณ 20.8% นะคะอีกหนึ่งประเทศที่รองลงมาก็คือฮ่องกงนะคะเงิน FDI เนี่ยคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 20.7% นะคะชาร์ตด้านขวาเนี่ยค่ะจะเป็นชาร์ต FDI จากประเทศจีนนะคะจากปี 2018 ไป 2019 เนี่ยจะเห็นว่า
เงินลงทุนใหม่นะคะที่ไปยังโปรเจกต์ต่างๆจากจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะคะจาก 1.7 พันล้านเหรียญสหรัฐนะคะไปเป็น 3,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะเพราะว่าค่าแรงในประเทศจีนเนี่ยถือว่าเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ด้วยประเด็นด้านสงครามการค้าอีกนะคะจนทำให้หลายๆบริษัทเนี่ยก็คือย้ายฐานการผลิตมาที่เวียดนามนะคะเราเห็นว่าตัวเลข FDI ของจากจีนนะคะในปี 2019 เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 65% นะคะทีนี้เนี่ยหลักๆแล้วนะคะบริษัทเหล่านี้ก็คือเป็นบริษัทที่เรียกว่าเทเงินลงทุนมาในเวียดนามนะคะหากเราลองจะดูว่ามันจะมีหลายๆบริษัทที่ก็น่าจะคุ้นหูกันนะคะอย่างเช่น LG นะคะ LG เนี่ยก็คือเป็นบริษัทอิเล็กทรอนิกส์จากทางเกาหลีใต้ใช่ไหมคะพวกทีวีของ LG ทั้งหมดนะคะเขาก็ผลิตที่เวียดนามนะคะอีกอันนึงที่น่าสนใจเลยนะคะก็คือเป็นซัพพลายเออร์ของ Apple นะคะที่เป็นผู้ผลิต AirPods นะคะหูฟังไร้สายที่หลายๆคนใช้กันอยู่นะคะ AirPods เนี่ยล่าสุดก็คือย้ายฐานการผลิตจากจีนมายังเวียดนามเช่นเดียวกันนะคะชาร์ปเองก็เช่นเดียวกันนะคะย้ายฐานการผลิตจากเกาหลีนะคะมายังเวียดนามแล้วก็ Google เองนะคะ Google เนี่ยเขาก็มีผลิตสมาร์ทโฟนใช่ไหมคะที่ชื่อว่า Pixel เนี่ยก็คือเพิ่งมาตั้งฐานการผลิตที่เวียดนามเหมือนกันนะคะทีนี้เนี่ยคือเราก็เริ่มเห็นแล้วว่าแบบคือ movement ของเงินเนี่ยมันเข้ามายังเวียดนามมากขึ้นนะคะแล้วก็ทิศทางเนี่ยเขาก็ยังจะเอ็นไปคือเริ่มผลิตเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นด้วยนะคะYeah, and as promised, I'm going to elaborate a bit more about our relationship with the US in terms of economy. So our export to the US, sorry, this is just the stats for the first 11 months of 2019, but actually it's jumped 28%. And if you look into trade surplus with the US, then we actually have an increase of 34% just for the first 11 months of the year. And on the other side, our trade deficit with China actually decreased by more than 40%. And from the trend of the world and also from our research, and we expect the export to the US in 2020 have very good potential to grow because of the relocation of electronic companies like Apple suppliers. We've heard rumors that the airport are going to be manufactured in Vietnam in this year or the next. And also we have other companies like LG and Google trying to move their manufacturing locations to Vietnam. And also the downsizing of Chinese goods export to the US because of the raised tariffs. Also, what's interesting is that our technology cycle is going to be renewed with the new 5G technologies. So all phones will be now equipped with 5G technologies. And that one just means very good business for companies like Samsung because everyone then will just need a new phone. And it will be good news for Vietnam as well. But then, since we have a lot of exposure of export to the US, we are at some risk because I'm not sure if you followed the news, but Vietnam was kind of on the watch list to being a currency manipulator. And so basically every year in May and in November, the US Treasury Department, they will publish a list of the countries that they think are manipulating the currency. We have a lot of our neighbors that are on this watch list. We have China, Japan, Malaysia, even Singapore. So there are a few criteria. But Vietnam was on the watch list, but we weren't mentioned by the US last November. And the next report is going to be published in May in 2020. So the implication of this is that if the US deems Vietnam as a currency manipulator, then they might take actions to remedy this. So they might impose tariffs or they might ban US companies from buying Vietnamese goods. So this is a risk to Vietnam's economy that maybe if you have the time to follow the news, then you should watch very closely. Although it is worth noting that even if Vietnam is marked as a currency manipulator by the US, then it usually would take a lot of time for new policies to come in. And the Vietnam government has been very friendly to the US. In fact, if you can recall, President Trump said something quite negative about Vietnam 2 years ago. And actually, Vietnam responded very nicely to this, and we, in fact, were trying to smoothen the relationship with the US. And Vietnamese companies like Vietjet Air
they were trying to sign more contracts with Boeing, an American company, to try to really balance out the trade balance between Vietnam and the US. So what I'd like to say is, although this is a risk, but Vietnam is very friendly and our government is a very active government, and we are very willing to talk to the US should any actions that we are going to face. ค่ะก็เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามกับทาง US บ้างนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะก็คือ11เดือนแรกของปี2019เนี่ยคือเราจะเห็นได้เลยว่าเวียดนามนะคะส่งออกไปยัง US มากขึ้นนะคะมากขึ้นถึงประมาณ 28% เลยทีเดียวนะคะแต่ในทางกลับกันนะคะเขาเนี่ยคือการส่งออกไปยังจีนเนี่ยก็คือลดน้อยลงนะคะแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานะคะก็มีข่าวออกมานะคะว่าทางอเมริกาเนี่ยเขามองว่าเวียดนามเนี่ยมีเขาเรียกว่าแทรกแซงทางค่าเงินนะคะซึ่งก็มีหลายประเทศนะคะที่ทางอเมริกาเนี่ยเขาลิสต์มาว่าเนี่ยเป็นสกุลเงินที่ว่ามี potential แหละที่จะแทรกแซงทางค่าเงินนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือเวียดนามก็ยังอยู่ใน watch list นะคะก็คือหากสถานการณ์แบบอาจจะบานปลายอะไรมากกว่านี้เนี่ยคือเขาก็อาจจะมีการขึ้นภาษีทางสินค้านำเข้ากับทางเวียดนามแต่คืออันนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรคอนเฟิร์มนะคะอันนี้ก็คือถือว่าอาจจะเป็นความเสี่ยงเล็กๆน้อยๆอยู่นะคะแต่ว่าทางเวียดนามเองเนี่ยเขาก็จะพยายามพัฒนาความสัมพันธ์กับทาง US นะคะก็เมื่อกี้ที่คุณทานเขาเล่านะคะว่าบริษัทจดทะเบียนเวียดนามอย่างเช่นเวียดเจ็ตแอร์นะคะก็คือเป็นหนึ่งในบริษัทที่อยู่ใน VN30 เหมือนกันนะคะโดยเวียดเจ็ตแอร์เนี่ยเขาก็จะพยายามจะเซ็นสัญญาคือยัง negotiate อยู่ว่าจะไปซื้อเครื่องบิน Boeing นะคะซึ่งเป็นบริษัทของอเมริกาเพื่อที่เรียกว่าเหมือนพยายามจะสมานสายสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นนะคะเพื่อที่ว่าทางด้านดีลอื่นๆเนี่ยก็คือจะได้มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่บวกมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ Okay, so this is probably one of the most insightful slides since the beginning of the presentation. Yeah, when I went to school, I always liked the summary slide. Saved me a lot of time listening to what the teacher was telling me. So globally, then the trade war cooling down is, although it is temporary, but it's a good sign for us, and we have seen very positive impacts in the stock markets globally. Brexit deal done is a good thing. However, we have the US 2020 election coming towards the end of the year, and we all know that the selection of the US president has a lot of impacts in the global, in the world. So that is something that maybe we should follow up very closely. Moving closer to the region, then if you look into Vietnam, then all macro indicators are fairly good, so that is a good sign for us. Although there's a short-term inflation risk because of the rising pork prices, but this is temporary, and I shouldn't worry about that too much. We also will be benefits from the trade war in the next year or two, although this is short-term, but as I mentioned before, factories, this is a triggering point, and we are starting to see a lot of factories for their own benefits trying to move their company to Vietnam as they see Vietnam as a more business-friendly environment. Our financial system is seeing a lot of improvement. So overall, the picture in Vietnam is fairly bright, but we are still at external risk. So if you are looking into investing in Vietnam, then I'd say that Vietnam is still a good destination right now, but you should stay on the news. You should really listen to more happenings of the world, and maybe you can have a better gauge of the markets. This is one of the very interesting charts that we have pulled out. It's actually from Reuters. So Reuters had a poll of 177 economists the world over, and in fact 71 of them were saying that a deeper global economic downturn was expected in 2020. So if you see here, all the countries in orange are supposed to have downgraded in terms of their growth forecast. But Vietnam is still one of the spotlights. So it's very small here, but you only see a few countries that are highlighted in green. And most emerging markets in 2020 forecast was downgraded, but Vietnam was upgraded. So I think this should be a very big boost of confidence for investor in Vietnam. ค่ะก็สรุปภาพรวมนะคะก็คือเรายังมองว่าในด้านของเศรษฐกิจของทั้งโลกนะคะก็คือสงครามการค้าเนี่ยก็มีแนวโน้มมีทิศทางที่ดูดีขึ้นนะคะส่วนทางด้าน Brexit deal เนี่ยก็คือถือว่า
โอเคละก็คือสัญญาณก็คือยังดีอยู่นะคะทางด้านการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐนะคะในปี 2020 อันนี้นะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนะคะช่วงพฤศจิกายนเนี่ยก็อันนี้คือยังถือว่าเป็น unknown risk อยู่นะคะส่วนทางด้านมาดูเศรษฐกิจในประเทศของทางเวียดนามบ้างนะคะทางด้านแมกโรเนี่ยก็คือยังดีอยู่นะคะแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยเราจะเห็นความเสี่ยงของทางด้านเงินเฟ้อนะคะแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการแทรกแซงทางค่าเงินนะคะแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ก็คือจะต้องยังติดตามกันต่อไปนะคะเวียดนามนะคะในช่วง 1-2 ปีนะคะยังคงได้รับประโยชน์จากสงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกานะคะทางด้าน FDI เพิ่มขึ้น export ไปยังอเมริกามากขึ้นนะคะแล้วก็ทางด้านระบบทางการเงินในประเทศนะคะก็คือดีมากนะคะดีขึ้นกว่าเดิมค่ะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นภาพรวมนะคะอันนี้คือดึงมาจากของ Reuters นะคะอันนี้เนี่ยเขาก็ระบุว่าประมาณ 71% นะคะของ economist ที่เราพูมานะคะทั่วโลกเนี่ยคือเขาก็มองว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยอาจจะมีการชะลอตัวลงเล็กน้อยนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะหากเราดูในรูปนี้เนี่ยตรงสีส้มเนี่ยก็คือจะเป็นประเทศที่อาจจะถูกดาวเกรดนะคะแต่ว่ามีเพียง4ประเทศเท่านั้นนะคะรูปมันจะเล็กนิดนึงนะคะที่อยู่ตรงสีเขียวเนี่ยคือจะได้รับการอัปเกรดนะคะแล้วก็1ใน4ประเทศที่ได้รับการอัปเกรดเนี่ยก็คือเป็นประเทศเวียดนามนะคะก็คือยังถือว่าเป็นสปอตไลท์อยู่นะคะก็ยังเป็นประเทศที่ยังมีความน่าลงทุนอยู่ค่ะ Okay, and now moving on to the stock markets in Vietnam, which some of you might find a bit more interesting. So if you see here, we have put out a comparison of the Vietnam stock markets against some of the regional peer. So we are, of course, the red line here. So we started the year below 900 points, and we closed at about 961 points. So we gained about 7.7% in 2019. We actually reached a 60-month high back in November in 2019 because if you follow the market, there was some buying back of shares announcement by Vincom Retails and Vingroup. So that kind of gave the market a lot of excitement. But then we went up again way beyond the 1,000 psychological points. But then we couldn't really sustain, so we dropped to the 950 and 960 range towards the end of December. However, if you look into the returns of the Vietnam market against the other indices like the SAT in Thailand, which gained 1%, the PCOM index in the Philippines, which gained 4.7%, and the JCI in Indonesia, return is less than 2%. Although to put things into perspective, the Thai baht actually appreciated against the US dollars. So if you look into US dollars returns, then the Thai market actually did very well in 2019. But as I mentioned before, the Vietnamese central bank was trying to take advantage of the lower US dollars to try to stock up on the reserves so that later on when the US dollars gains in value, then we can still stay fairly stable to the US dollars. And this is a commitment that Vietnam has to their FDI investors. So I would expect the Vietnam dong to stay fairly stable to the US dollars in the next at least 6 to 12 months. So for the whole year, then we have many strong supporting factors for the markets, such as we have solid macro, we have solid corporate earnings. It's a shame that strong corporate earnings weren't reflected very strongly in the stock prices. So we hope that the next year this reflection will be seen in stock prices. We still have very strong inflow of capital, both in FDI and indirect investment. And also we were having expansionary monetary policy. And of course, one of the worst risks that we have in the market was actually the uncertainty globally, like the trade war or the slowing down of the economic growth everywhere in the world. Liquidity in the market actually fell by almost 26% in 2019. So you see that in 2018, liquidity on a daily basis was actually the highest, but we lost about 9.3%. That's a bit strange. But this can easily be explained because the central bank of Vietnam was actually had a direction to tighten credit growth in 2019. And this is actually a good move in my opinion because I don't want to see a country that whose growth is driven mostly from credits because it's not sustainable. So by tightening of credits, then I think the central bank was trying to make sure that the growth in Vietnam is more sustainable and it's driven by FDI and it's driven by remittance from overseas and driven by value-adding activities. And if you see in the chart on the left here, then credit growth
in Vietnam was like really decreasing, which is a good sign. But because of this, then securities companies will have less credit to give to investor, so you can trade, so you can leverage less on your trades. This results in lower liquidity in the markets in 2019. Also, the state-owned enterprises divestment wasn't as active in 2019 as 2018. So you see on the right-hand side here is the comparison of the SOE divestment between 2018, that's the blue column, and the lighter blue is for 2019. So look, sorry. ค่ะก็ในภาพรวมตลาดทุนของเวียดนามนะคะก็ดัชนีหลักของเวียดนามนะคะดัชนี VN Index นะคะก็คือปิดปี 2019 นะคะไปก็คือทำสร้างผลตอบแทนได้ประมาณ 7.7% นะคะแต่ว่าหากลองเทียบกับดัชนีหุ้นอื่นๆนะคะในภูมิภาคเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาก็ยังปรับตัวได้ดีนะคะหากลองเทียบกับดัชนีเซ็ตนะคะของไทยก็คือปรับตัวขึ้นได้ประมาณ 1% นะคะดัชนีหุ้นของฟิลิปปินส์นะคะ PCOM Index เนี่ยอันนี้ก็คือปรับตัวขึ้นไปได้ 4.7% นะคะรวมถึงดัชนีของอินโดนีเซียนะคะก็ขึ้นไปได้ประมาณ 1.7% ก็คือถือว่าเวียดนามก็ยังโตได้โอเคอยู่นะคะอยู่ที่ประมาณ7%กว่าโดยก็ปัจจัยที่สนับสนุนนะคะให้ดัชนีหุ้นเนี่ยไปต่อได้นะคะก็คือภาพเศรษฐกิจนะคะที่ก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะคะแล้วก็ทางด้าน corporate earnings นะคะหรือว่างบของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็ยังออกมาถือว่าค่อนข้างดีนะคะแล้วเราก็เห็นเงินทุนไหลเข้าจากต่างชาติก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะคะก็มีทางนโยบายทางการเงินของเวียดนามนะคะที่ก็ยังเอื้ออยู่นะคะก็คือผ่อนคลายก็คือสนับสนุนตลาดหุ้นให้ยังไปได้ดีนะคะซึ่งแต่หากเรามาดูนะคะเราจะเห็นว่าสภาพคล่องในตลาดหุ้นนะคะหากเราคิดเป็นเรทต่อวันแล้วเนี่ยก็คือมีการปรับตัวลดลงนะคะเพราะเนื่องจากแบงก์ชาติของเวียดนามนะคะ State Bank of Vietnam เนี่ยก็คือเขาได้มีการออกมาตรการที่ไทตัว credit growth นะคะเพื่อลิมิตสภาพคล่องคือลิมิตการลงทุนของคนในตลาดทุนเวียดนามมากขึ้นนะคะคือพยายามไม่ให้ใช้เครื่องมือทางการเงินอย่างเช่น leverage นะคะในการซื้อหุ้นนะคะแต่ว่าเราลองมาดูอีกทีนะคะอันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า credit growth เนี่ยก็คือมีการปรับตัวลดลงซึ่งอันนี้ถือว่าเป็น sign ที่ดีนะคะของตลาดหุ้นเวียดนามเพราะว่าถ้าตัว credit growth ลดลงเนี่ยเวลาตลาดหุ้นมันปรับตัวขึ้นเนี่ยคือทางที่ดีแล้วเนี่ยอยากให้มันปรับตัวขึ้นจาก earning ที่ออกมาเติบโตดีนะคะแล้วก็ปัจจัยอื่นๆของเศรษฐกิจนะคะ Yeah, so looking back into the performance of the sectors in the stock market in Vietnam, you see that one of the best performing sectors was actually in real estate, financials. Banks were having a very good year in 2019. Information technology here basically refers to FPT, one of the biggest tech company in Vietnam. And we did a further analysis of the VNI's returns in 2019, and you see that financials, especially the banks, contributed almost 6% to the growth of the index in 2019. Besides that, we have real estate companies like Vinhomes, Vingroup, who did fairly well. So we kind of, to put things into perspective, we kind of drafted the growth of the VNI for the next 10 years or so. So you can see that back in 2007 to 2011, then we were in recession. Some of the years we were making like 66% negative returns. And it took us another 4 years, from 2012 to 2016, to recover. And as we all can remember, back in 2017, we had one of the best years in the market. So the market went up 48%. Yeah, that was a good time. But then we have to pay for the price in 2018 because valuation was too high. And in 2018, lots of uncertainty globally, so the market went down more than 9%. But we are very fortunate that in 2019, we are back in the green. So we've made 7.7% growth. And I think this is a good sign. And with the strong indicators that we have, then 2020 might be even better. We did a comparison of Vietnam's total returns against the other markets in the region, and also we did an analysis of the valuation of the Vietnam markets. So if you see here, Vietnam's total returns is fairly high in the region at almost 9% in terms of total return for the year. We are behind Japan and Taiwan, who did really well last year. But if you look into the valuation in terms of price to earnings, Japan is at 19. And Taiwan is at almost 20 times.
even countries like Thailand, whose total return growth was like 4.3% for 2019, the PE is already 19 times. And I don't think we could go any higher than that. And especially Indonesia, 4.2% growth, but PE is almost 20 times. Vietnam, we have 10% of total return for 2019, and our PE ratio for the market, by the time I was doing the slide towards the end of 2019, was only 15.9 times. This was reflected very clearly in December, because when the Vietnam index actually went down, the ETF, the VN30 ETF, actually saw a lot of subscription from investors. So I think I would interpret this because as a sign that investors still have belief in the Vietnam story, and I think that the market is now at a good valuation point, and that explains how the VN30 ETF has seen a lot of subscription from investors in Korea, especially in December, and even until now, we are still seeing a lot of inflow of capital. ค่ะก็มาดูทางด้านผลตอบแทนนะคะของดัชนี VN Index นะคะหากเราแบ่งตามกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะในปี 2019 ที่ผ่านมานะคะกลุ่มที่ปรับตัวได้ดีขึ้นที่สุดนะคะก็คือเป็นกลุ่ม Information Technology นะคะกลุ่ม IT ก็คือปรับตัวขึ้นไปได้ประมาณ 56% นะคะแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยหุ้นก็คือจะมีหุ้น1ตัวนะคะที่ทำให้ที่ดึงเซกเตอร์นี้ขึ้นนะคะก็คือ FPT นะคะที่ทำเกี่ยวกับพวกธุรกิจซอฟต์แวร์ในเวียดนามนะคะแล้วก็อีกหากเราลองมาดูนะคะกลุ่มแบงค์นะคะก็ปรับตัวได้ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะกลุ่มอุตสาหกรรมธนาคารเนี่ยปรับตัวขึ้นไปได้ 23% นะคะแล้วก็ลงมานะคะก็คือจะเป็นทางกลุ่มของ consumer นะคะแล้วถ้าเรามาดูว่าอุตสาหกรรมไหนเนี่ยคือเป็นตัวดึงดัชนี VN Index ขึ้นนะคะลองมาดูชาร์ตด้านล่างนะคะเป็น return contribution นะคะเราจะเห็นว่าทางกลุ่มธนาคารนะคะก็ถือว่าเป็นตัวที่ดึงทำให้ดัชนีปรับตัวขึ้นนะคะอันนี้เนี่ยก็คือเป็นperformance ของดัชนี VN Index นะคะตั้งแต่ปี 2007 นะคะเราจะเห็นว่าช่วงก่อนหน้านี้นะคะตั้งแต่ปี 2007 ถึงประมาณ 2011 เนี่ยก็คือจะยังเป็นช่วง recession นะคะปี 2008 เนี่ย return เนี่ยติดลบถึงประมาณ 66% นะคะแต่หลังจากนั้นเนี่ยในช่วงปี 2012 ถึง 2016 นะคะก็ตลาดหุ้นเนี่ยก็เริ่ม recover ได้นะคะแล้วก็เริ่มเห็นผลตอบแทนที่บวกขึ้นมามากขึ้นนะคะปี 2017 เนี่ยถือว่าเป็นปีทองของตลาดหุ้นเวียดนามเลยทีเดียวนะคะบวกไปได้ 48% นะคะซึ่งก็ได้อานิสงส์มาจากทางด้านเงินลงทุนนะคะแล้วก็งบของบริษัทจดทะเบียนที่ออกมาดีเกินคาดนะคะปี 2018 เนี่ยก็ลบเล็กน้อยนะคะประมาณ 9.3% นะคะเนื่องจาก valuation เนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงแต่ว่าปี 2019 เนี่ยก็กลับมาทำ positive return ได้อีกครั้งนะคะแล้วก็ปิดท้ายปีไปได้ที่ 7.7% นะคะหากเราลงมาดูเป็น total return นะคะก็เป็นผลตอบแทนที่รวมเงินปันผลเข้ามาด้วยนะคะ total return ของเวียดนามนะคะในทั้ง 2019 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9.8% นะคะก็คือถือว่ายังค่อนข้างดีเลยนะคะแต่ว่าในมุมมองของ valuation นะคะหรือว่ามูลค่าหุ้นเนี่ยค่า PE นะคะของเวียดนามนะคะณสิ้นปีจะอยู่ที่ประมาณ 15.9 นะคะซึ่งก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะคะหากลองเทียบกับประเทศอื่นๆนะคะอย่างเช่นญี่ปุ่นนะคะก็อยู่ถึงประมาณ 19 เท่านะคะ And then I will continue by mentioning a few market drivers for the stock market in Vietnam for 2020. So I think the biggest topics that we have been talking a lot about in the Vietnam's capital market is the influx of passive funds in the country. So the VN30 ETF was actually very well sought after in Vietnam. So there were times that journalists, analysts from securities companies, they were like tracking our everyday subscription and redemption in the VN30 ETF because they all think that these activities are an indicator of how the market performs. So back in 2017, then I think the VN30s kind of reflected that. We had a lot of subscription, and then the market also went up quite significantly. So following this success of our VN30 ETF, then just 2 months ago, the Ho Chi Minh Exchange announced 3 new indices. One is the Vietnam Diamond Index, which takes into consideration market capitalization, liquidity, and especially foreign ownership limits factor in companies. Also, the HOSE announced 2 other indices that relates to the finance sector of Vietnam. So out of these 3, then VFM we are trying to seek the IPO license for the Vietnam Diamond ETF and the Vietnam Financial Select Sector ETF.
our peer SSI-AM actually will be the one managing the Vietnam leading ETF, and that ETF it is going through IPO right now, and we are starting to see people talking about this ETF in the market already. And if you look into below here, in this table, we have a list of all the ETFs that invest in Vietnam. In fact, our VN30 ETF finished the year at $286 million US. And as of today, I think we are a lot more than that. So I'm fairly confident to say that the VN30 ETF is actually the second largest Vietnam ETF in the world. Also, the stock market in Vietnam is going to see quite some capital inflow thanks to Kuwait. Kuwait and Vietnam both belong to the MSCI Frontier Index, and Kuwait is expected to be upgraded to an emerging market, leaving a lot of the portion behind. And Vietnam will supposedly increase its weight in the MSCI Frontier Index to 25.8% and 30% in the index and in the 100 index. So when this happens, then we forecast that Vietnam's capital market will see about $270 million US of capital inflow. So both the influx of money from passive funds that track the MSCI index and the influx of new ETFs that are going to be invested in the Vietnam markets. So these factors will provide a lot of confidence in the Vietnam markets, and a lot of foreigners are going to put their money into Vietnam. And the stock market in Vietnam is very retail driven, and we all look at how much foreigners are going to subscribe into the country. So the moment that we see foreign funds buying to Vietnam, then the retail will just come in, and that will push the price of the markets up. อ๋อค่ะก็มีอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่ถือว่าน่าจะช่วยสนับสนุนตลาดหุ้นเวียดนามนะคะก็คือถือว่ามันจะมี passive fund ที่เข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะหลักๆแล้วนะคะก็ปัจจุบันนี้นะคะเวียดนามเนี่ยอยู่ในดัชนี Frontier นะคะอยู่ใน MSCI Frontier นะคะแล้วก็คูเวตเนี่ยก่อนตอนนี้ยังอยู่ใน Frontier อยู่นะคะแต่ว่าคูเวตเนี่ยกำลังจะได้รับการอัปเกรดเข้าไปอยู่ในดัชนี Emerging Market นะคะซึ่งก็เลยจะทำให้จะมีสัดส่วนที่เหลือในดัชนี MSCI Frontier เนี่ยเผื่อมายังเวียดนามมากขึ้นนะคะซึ่งเวียดนามเนี่ยคือจะสามารถทำน้ำหนักเพิ่มขึ้นได้นะคะจาก 25.8% นะคะไปเป็น 30% นะคะในดัชนี MSCI Frontier Index นะคะซึ่งหากคูเวตเนี่ยได้รับการอัปเกรดแล้วใช่ไหมคะพอเราเนี่ยจะเห็นเงินเข้าเวียดนามมากขึ้นนะคะซึ่งหากคิดเป็นเงินไทยบาทเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าล้านบาทนะคะ 8,000 ล้านกว่าบาทซึ่งอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเข้าไปในหุ้นใหญ่ในเวียดนามนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะถ้าสมมติว่าคนเวียดนามเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น retail investor เยอะนะคะก็คือเป็นนักลงทุนรายย่อยถ้าเขาเห็นเงินจากนักลงทุนสถาบันเนี่ยเข้ามาในตลาดหุ้นค่อนข้างเยอะนะคะหลังจากนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนักลงทุนรายย่อยเนี่ยก็คือจะค่อยไปซื้อขายหุ้นตามนักลงทุนสถาบันตามกันค่ะ And yes, another driver for the Vietnam market is actually our outlook for corporate earnings. So in 2019, then our companies did fairly well. We don't have the number for the full year in 2019 yet, but for the first 9 months, then you see that revenue across the companies grew 8.6%, and profit growth more than 10%. So in theory, right, because the companies are getting more earnings, their stock price should increase proportionally because of if you look back, you see the price earning ratio. So that's how investors usually value companies. So I think in 2019, then the growth in terms of earnings was not properly reflected in the stock prices. But that gives us a lot of opportunity to growth in price in 2020. Also, if you analyze the VN30 companies, then our profit growth actually reached 13.4% for the first 9 months of 2019. That's still fairly high if you look into a public company listed elsewhere. And we took the research from Miri Asset Vietnam Securities. So basically, 2020 earnings are supposed to grow about 9.5%. We will see a lot of tractions in banks, in retail businesses, and also we will foresee lower interest expense because of the lower interest rate, and this will furthermore improve on profitability.
The next slide, I will very briefly touch on these topics of SOE divestments. So in 2019, then SOE divestments has slowed down a bit. Because of these two main decrees that are Decree 126 and Decree 32, so these basically set very strict rules for divestment, and that slowed down the process quite a bit. So basically 2 months ago, then the government did updates these decrees, and they were trying to give a clearer guideline as to how to value brand and trademark and history, and also they were trying to give the local government a bit more time to really provide official decisions on the SOE's land valuation and after divestment land use. So although this process was supposed to be slower in 2020, we are still very hopeful that some of the big companies will be equitized in 2020. And beside the state-owned enterprises, we are supposed to see quite some exciting private companies getting listed, including the Bamboo Airways, Maritime Bank, and TACO, one of the very notable automobile company in Vietnam. These are just a quick list of the big companies that might get equitized very soon. ค่ะก็ในด้านของ earning นะคะหรือว่าเป็นงบของบริษัทในเวียดนามนะคะอันนี้เนี่ยคือจะเป็นตัวเลขของ9เดือนแรกของปี 2019 นะคะก็ทั้งรายได้นะคะแล้วก็ทั้งกำไรนะคะของบริษัทที่จดทะเบียนในดัชนี VN Index นะคะรายได้เนี่ยก็คือโตได้ที่อยู่ที่ประมาณ 8.6% นะคะแต่ว่ากำไรเนี่ยโตได้สูงกว่านะคะที่ 10.5% นะคะโดยกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะที่รายได้เติบโตดีนะคะก็คือจะมีทั้งธนาคารนะคะแล้วก็กลุ่มค้าปลีกนะคะรวมถึงกลุ่ม IT ด้วยนะคะอีกหนึ่งเซกเตอร์ที่เติบโตได้ดีเช่นกันนะคะก็คือกลุ่มอสังหานะคะจะเห็นว่าหุ้นใหญ่อย่าง Vinhome นะคะหรือว่า VHM นะคะก็คือ earning growth เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 31% เลยนะคะแต่ว่าหากเราดูในดัชนี VN 30นะคะกำไรเนี่ยใน9เดือนแรกเนี่ยเติบโตไปได้อยู่ที่ประมาณ 13.4% นะคะแล้วก็ทาง Mary Asset Management นะคะเขามองว่าปีนี้นะคะปี 2020 เนี่ยงบนะคะจะโตได้อยู่ที่ประมาณ 9.5% นะคะโดยหลักๆแล้วนะคะปัจจัยที่มาสนับสนุนโกรธอันนี้นะคะก็คือจะได้จากกลุ่มอสังหานะคะแล้วก็กลุ่มการก่อสร้างนะคะซึ่งก็น่าจะช่วยสนับสนุนงบออกมาได้ดีเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ในด้านของ IPO นะคะในช่วงปีที่จะถึงนี้นะคะเราจะมี IPO ของ Bamboo Airways นะคะซึ่งก็เป็นสายการบินนะคะสัญชาติเวียดนามนะคะบินทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะคะAnd very quickly, just some updates on the MSCI emerging markets upgrade of Vietnam's capital markets. So this probably will take some time, but the new securities law was passed on the 6th of December last year. So this law was supposed to be in effect in the 1st of January 2021. And this market reform will be very helpful in getting MSCI to put us on the watch list. So basically, we will start to see the merging of the Hanoi and Ho Chi Minh Exchange into the Vietnam Stock Exchange. We also have more regulations on information disclosure, and especially the new securities law actually gives more authority to the Prime Minister's office so that they could provide more guideline on the use of NVDR and on the regulation of FOL-related companies in Vietnam. So although this will take some time, but personally, I would say that the MSCI emerging market upgrade will happen in 2021 when they will start to put Vietnam into the watch list, because 1st of January 2021 will be the time that the new securities law will be effective. So basically, this is one of my favorite slides too, because it kind of summarizes everything that I've talked before in this session. Basically, we have a very good, convincing growth story for Vietnam in times of uncertainty. We are supported by strong macro indicators. Valuation is still fairly low at 15.9 times. And given our very good corporate earning growth, then this is very attractive valuation. The government in Vietnam is very active in capital market reform. And we expect that before the new securities law to be effective in January next year, then the second half of 2020 will start to see a lot more active trading activities in Vietnam stock markets. Also, we are going to see a lot of capital inflows from foreigners to Vietnam thanks to the new ETFs that are going to be issued in the next 2 months.
We have many exciting private IPOs like the one from Bamboo Airways, Maritime Banks. So all in all, then Vietnam is becoming a neutral and potential destination for investment from the eye of foreign investors. Although we are still exposed to external risk like global uncertainties, like we are lucky that the Iran and US conflict has de-escalated, but we are still exposed to the US new president election, and we don't know if the trade war is going to go well. So, and another risk that the Vietnam stock market has is actually that our retail investors, we look up to the foreigners' activities a lot. So the markets will only go up when foreigners start to believe in Vietnam. I really hope they will change, but for now, that's the way it is. Most analysts would agree that the VN Index would close 2020 at about 1,100 points to 1,150 points. ค่ะก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังสั้นๆนะคะในด้านประเด็นที่เป็นอัพไซด์ของตลาดหุ้นเวียดนามนะคะในปี 2020 นะคะก็คือหลักๆแล้วนะคะแล้วทางเนี่ยเขาก็ยังมองว่าเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยคือจะยังเติบโตได้ดีอยู่นะคะทางด้าน valuation ของหุ้นของดัชนี VN Index นะคะค่า PE เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15.9 เท่านะคะซึ่งก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนะคะถ้าเทียบกับดัชนีอื่นๆในภูมิภาคนะคะแล้วก็ทางการเวียดนามเองนะคะยังเพิ่งอนุมัติกฎหมายที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์และตลาดทุนในเวียดนามนะคะซึ่งก็จะเริ่มมีผลบังคับใช้นะคะในวันที่ 1 มกราคม ปี 2021 นะคะโดยเขาจะมีการทำ market reform เกิดขึ้นนะคะโดยปัจจุบันแล้วเนี่ยตอนนี้ตลาดหุ้นเวียดนามนะคะก็คือจะมีเป็น2ตลาดนะคะคือตลาดโฮจิมินห์และตลาดฮานอยใช่ไหมคะแต่ว่ากฎหมายใหม่นะคะจะเป็นการควบรวมตลาดโฮจิมินห์และตลาดฮานอยเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็ตั้งเป็นเวียดนาม Stock Exchange นะคะหรือว่าเป็น VSE นะคะแล้วก็จะมีการตั้งกฎหมายนะคะที่เกี่ยวกับการเปิดเผยข้อมูลที่มีมาตรฐานมากขึ้นนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนนะคะแล้วก็เพื่อเพิ่มความโปร่งใสมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะและถ้าเรามองว่าข้อมูลเนี่ยถ้ามีเสถียรภาพและโปร่งใสมากขึ้นนะคะก็จะดึงดูดนักลงทุนต่างชาติเข้ามาซึ่งก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนในประเทศเนี่ยนักลงทุนรายย่อยเนี่ยก็จะเริ่มซื้อหุ้นเวียดนามมากขึ้นไปตามๆกันนะคะแล้วก็ IPO นะคะก็น่าจะช่วยกระตุ้นตลาดให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ทางด้าน earning นะคะก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะขับเคลื่อนตลาดนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะในนักวิเคราะห์จากทางบล็อกเวียดนามนะคะเขามองว่าดัชนี VN Index นะคะสิ้นปีเนี่ยจะปิดอยู่ที่ประมาณ 1,100 นะคะถึง 1,150 จุดนะคะหากคิดเป็นอัพไซด์จากราคาปิดของตลาดหุ้นเวียดนามนะคะจะคิดเป็นอัพไซด์ได้ประมาณ 12.5 นะคะถึง 17% นะคะ Okay, so the interest of time, I will go very quickly on this. So the VN30, maybe I'll talk a bit about this. You might be more interested in this slide. So you see that the returns for the VN30 is a lot lower than the VN Index in 2019. So the VN Index actually gained 7.7% and the VN30 only 2.8%. So I looked into the top contributing companies in the VN Index on the left here, and the top 10 contributor to the VN30 Index is here on the right. You see that some of the top contributor to the VN Index actually has less weight in the VN30. This is mainly because the VN30 Index, we allocate the weights according to market cap, but we also take into account free floats, and we take into account liquidity. So the VN30 would allow investors to really get in and get out very quickly. It is a very active tool for you to get exposure to the market. And the VN Index, on the other hand, is largely based on market capitalization. And also the VN30 Index, we have a restriction of 15% for related companies. So if you look to the left here, then VIC, Vinhomes, Vincom Retails, they have almost 25% of the whole market share. Yeah. So and of course for the VN30, then we have less than that. So I hope that will explain the difference in the returns. This slide, which very quickly showed you the performance of the VN30 ETF in 1 year and in 3 years. So actually for 1 year then in 2019 we kind of underperformed the other ETF. But if you look into a longer horizon then from let's say a 3 years perspective, then we actually performed a lot better.
So I think every index will have its year, and I really hope that in 2020 we'll be having a better year. ค่ะก็หากเราดู performance ของดัชนี VN30 นะคะหากเราดูแค่ใน short term นะคะใน1ปีเราจะเห็นว่าดัชนี VN30 เนี่ยอาจจะ underperform นะคะดัชนี VN Index นะคะแต่ถ้าเราเข้าไปดูใน longer horizon นะคะใน long term มากขึ้นสักประมาณ3ปีนะคะจะเห็นว่าดัชนี VN30 เนี่ยก็คือถือว่าสร้างผลตอบแทนได้มากกว่าดัชนี VN Index นะคะแล้วก็รูปด้านล่างนะคะอันนี้ก็คือเป็นรายชื่อหุ้น30ตัวที่อยู่ในดัชนี VN30 นะคะส่วนหุ้นที่ไฮไลท์ไว้อยู่เนี่ยค่ะก็คือเป็นหุ้นที่มี foreign room เต็มนะคะก็ foreign limit นะคะก็คือของเวียดนามเนี่ยเขาจะมีการจำกัด foreign limit ก็คือจำกัดการถือครองหุ้นของนักลงทุนต่างชาตินะคะซึ่งก็หุ้นแต่ละตัวจะมี foreign limit ที่แตกต่างกันนะคะหากหุ้นตัวไหนนักลงทุนต่างชาติถือเต็มแล้วนะคะเราเนี่ยที่เราเป็นนักลงทุนต่างชาติเราก็จะไม่ได้สามารถไปซื้อเพิ่มได้นะคะทีนี้เนี่ยอีก1ช่องทางก็คือสมมุติว่าเราอยากไปซื้อหุ้นที่ foreign limit เต็มนะคะซึ่งหากดูในนี้เนี่ยหุ้นที่ foreign limit เต็มเนี่ยมีอยู่ประมาณ11หุ้นเลยนะคะจากหุ้นทั้ง30ตัวในดัชนี VN30 ก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือสามารถลงทุนใน ETF นะคะ1 VN30 ตัวนี้ได้นะคะก็คือจะไม่ต้องมากังวลว่าหุ้นตัวไหน foreign limit จะเต็มนะคะเพราะว่าเราซื้อได้หมดเลยนะคะผ่าน ETF ตัวนี้นะคะ